Kraksalo Kaisa Pandani Bisingtwi Mandai Pulinpur ni Joinagar BCO Khlaijakha Kaisa joining Panda. Apandani Bisingtwi no Dalbidal Bodol Yakarwi 5 Familyni 15 voters Romkha Tipra Motha Bodol Bana. Bodol Bana Yapharwi Lamjaksogwi Naharkha Mandai Pulinpur Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Yakarwi Tipra Motha join in and Lamjaksogwi. Yakarwi Tipra Motha join in and Lamjaksogwi. Tipra Motha ayo loto. Tipra Motha ayo loto. Magra ayo loto. Yakarwi Tipra Motha join in and Lamjaksogwi. Yakarwi Tipra Motha Lamjaksogwi. Asli Bodol Slamani Panda Kopsanani Tangai Mandai Pulinpur Tipra Motha candidate Jiten Debbarma Shaka. Gazarma Zero Lama Kuri Tongmani Yaglo Haino Hai Tipra Motha by Shamu Khlaijakha Kogno Wansogwi Tipra Motha Bodol Bana Romkha Hane. Khlaijakha Hambai Tini 7 तारिख April 2026 Mo Phungjarao Chini Uttor Joinagar Bisini Mo Sipthakor Para Sipdurga Thakor Parani Chini Takuk Buhusong Tini 5 Familyni 15 butar Tini Tipra Motha Basini Bubagrano Logirnan Bagai Tini Thanchano Te Kraksalo Bagai Tini Bohrok Chongwai Baksa Gadal Phakya Ang as a candidate O Jagani O Mandai Pulinpurni Bohrok Lamjaksogwi Naharkha Khlaijakha Kaisa Khlaio Tini Borni Bisingtwi Sing Khnaka Jama Hikano Jaga Jagao Chini Tipra Sarokno Mane Bul Koksawi Tatal Baji Koksawi ne Tini Hike Logi Soi Tongwi Borno Kisisa Lamar Korno Nai Tongmani Tini Haina Hai Bor Tini Teisa Kobunyo Saimane Tini Bor Phakya Abun Bagi Borno Belaike Ang Teisa Khabai Lamjaksogwi Tini Oma Hikano Kereng Jagao Bo Tini Kubang Bohrok Lama Korin Tongkona Hima Tongo Kisu Bohrok Bama Hike Thungjagi Tongmani Tini Abuni Hoite Bor Tini Phakya Tini Tebo joining Toshini Tongko Angkai Aborok no Bosang Thangi Lamjaksoknai Angkai Tabuk Borno Tamsanai Bono Chini Tipra Motha Tini ni Simi Chini Bubagran Logiwo Je Kuno Kahamo Hamiawo Chini Bubagran Je Chobawo Borno Sob Somono active Kai Onkona ni Bagai Borna Koimo Bonarnai Te Borno Hambai Boma Ronai Tipra Motha ayo loto Tipra Motha ayo loto Magra ayo loto Yakarwi Tipra Motha join in and Lamjaksogwi Yakarwi Tipra Motha Lamjaksogwi Mandai Nishmi Molini Koktum Chini Khorang.